Hey guys, ito na lang sugo anjo na lo kakay no tunong kaham nga hine ingyang mo kaham no. Ingyang tabu tangi tong bazaro tangi tong no buno kana. Gesing tabu no ko sinay. Gesing no koka. Lama hamya gudruk mudruk sendok siwa lama hantu tangi mani. Madam sa pagkasan fakat lama romani o lama hamya wato ni bagay. O di waya hay pano si puro wa man yang ban lama hamya da. Pura gesing madam ni mereka. Jeng mangso kado kuri tepai pekha abu wak bahan sini paina tong shuo ora wak bahan nai mani bif mugaran bagai jeng pai dia bitaran wak bahan ada setra bok boku bif mugaran jeng wak bahan lu pai pekha abu abu sinai jeng mani pai pekha sinai Hangke jeng naga sok pai tabu ang mangso musui fresh dai nai tak satung tung mani pai manamna ni fan sam song ba o aran nani nungman khana bodil nuchin barawo a phalpayo ge jungbono sajak advance saitoni jak tinong khana ara phaidi hene genok ama abu nugui man khana angke bot saitona bagai bo phunga chiro no phai chenyang arok phalpai bla angke phunga chiro no phaika adino bo jung samani bagai tin kete bati phaika ge bon ar fish khai kalang ni hin sai bon fish khai kalang ka anga suk fish ro khaina ringya ke khang bagai Mong cái ăn mướp thế mà đi Cứ được xa ra ba ghế Gian in cô đọc bo ready khai pe kya ang the bong rok mo shor ga to no shui be ma rok ready khai rekha ke ko to ko ti kisha ro ui buti as ka bang le kisha no rekha ngai mo sho shom to no ready khai ro ui kholo be rekha taklai bo soni the bong bo silei tini jing ku dok sa nai sangon the bong gumun mane the bong khagoi to ni mani amo mun thanga ngai kumun cha mani kumun to thogo ke bin bus lebo thoga na honi nai ne ga ngai songoi godok tini sai nai nei thok thoi kya Muya bakke gudok. Six and a half hours later. Hangke sung tabung nana sung nogo thanai je fungo jangmang sorok pai nogo tui phaika tabuk sungbong nogo thangai abo sungui charai nai jato no to hangke sung tabuk nogo sinai nana sung yang thanani bagai Hangke sung nana sung nogo sok phaika manik ti lagi himui dong layo get on nokhore kalang thanga jung no hangke sung tabuk Kisa himnan nangma ba himi manik ti lai thang tong Jung shok bai sini sin nana bai mo hinke ri sum rok khugui alu rok khugui ri khaiton kha moi ni bagai hinke ang phai mangso rok suka taisa sujak phanu tai suka frisu tai tanan bagai aro bo suna nango frisu tai tanan bagai hinke jung arok jotono mangso jotono 3 pot no su banai Waisa sujak mangso jotono kata supinai jung yang moi ke pata putao hasing rok mosro khului tongo tabung dino ke pata putao hongla sikri kha yang nana ni charbo bo sachung dangmani moi bo tongya nago agortala thangai tongoyo Ginana sasung no bin jarok tangai mugating ro kaham ye kai ton ne khang gi lebu bonadi puthai koto ka thai tong kha lebu puthai bonadi no chon cho ka thai tong kha koto khaye khumbol nadi agi ro si amti khumrok nu go tabun dina khati khumrok nus nong liya nana sar phaisi no phaisu nu ge bal sugati khumrok nana sar phaigang gno thanda no bar sipi dongo jingyang go ngai no ganang bagai
asuna ba sebia boyang ke kheto ganan bagin thanda ngai tongo satung tumhan thanda ngai tongo moi khe joto masala no hori ro bakha pachung no ready khai pias rok khaching rok jira rok mosa rok joto no holi ro bakha gitak chung puila no kata kuti moi songnai inke sigang puila no bini long elaichi dalchini pias rok sigang baji khainai jiani video nainau to saiman tongna chung bati khedelen mamu sangcha a style no style ko no changing skrai nok tini ma mamu samon nok mannai dele dele ani video mamu samon nai siljak paikana tini salja ma samon bunai nai di ge bini samon ba ani samon mile o kisa hai pono mosla ra ma jagar ko kisa different ungo ang mane angke bisi kaham ke fry khaya ma khati sa kaham ke fry khaya angke bini yang thop thok agin chimin song char di phemen sing sai phurun simi ge bo mangkho kijan de ka mangso de kijan ka tak pono bo bang khagin kham ge mix khayo angko pura mangkho kijanoi tak bono kham ke mix khainai mo hinge koi bar soka o ano tin bar sukana ang bo suka te se bo suka sumong te se ros rok pai thanai ga angke phaiti mo sona angke ba a ba ja sakang khaina lege na ka a ba ja khaise chung mo sona ni ni bak sang ke a no pengai phan chao pengai chaman bisi kaham arong yang chini mangso kata koti bo moji wi beteri rekha tak beteri o isa bono toni renai ki yang beti mangso munchini no singyang abo phat ki seri paikha nge chini abo na re na thok kasa kasa kong dong nge finally chini kata koti mui munkha nge tak chung munai kari oi goram ki sari rekha saka saka o bin bahai motom na bagai Odisi tok hingke moini bagai simi bowak bahan chaya abagai chingbin bagai tok ti phaika hingke wak bahan kata ko tikhe ma songo hingke wak bahan moi hingke moi songo moini songmani na alada style hingke chini songmani no alada style moi hingke sigang puila alu no thogo sutrok roi somrok roi baji nagra o hingke alu baji oi alu muji kari ro apai sibo moi dalchini elaichi long amrok khichonoi pias no sakang hamke bo fry khainai gi amoto chung jotono songai chawa tikhe haibano chingke alu rok no sakang puila fry khainai angke bokha alu rok no sakang fry khainau ta hingke bini mosla rok mangso mosla haching risu moso jotono bo khichonoi ro pekha mui thongno moini ta thongno na mani noro comment khai sari moini color nungma baino mo hingke pias rok fry khaina jaga o kisa teri rekha angke chingke teri akari songo hingke yang a puila sheroi tesa bokhorok shermani a bokhorok shermani chung a bokhorok bo kari nakha gita moi mangso roi bo eklogi mix khai tongo je chung mix khai ma geno yang moi ni mui bo musung muya khu mortomale wasin bahai jip bukung hapi tong suani ke ang ke tikotong muthungi tok bukor phui tongo moi ni banda je to desi tok tu mani ki ang bono red rok khai nai ge desi tok no ang bus cost ko phui kya no mo kana di kaham ko phui mali honi bagai bikhum ta chikon ge moi ni muya bo tomato rok rai rekha ta sa ge chung puila no sombara pro ro bo khai gayang aboti bonati bahai aboti pias rok jak ke aboti hingkyang belai khira thokjago moi mui songmani wak bahan nadi motomu tongkha angka tak chung wak bahano butirinai tei roi shrapsa kutur tonnai ambus motomani butiri asakang pura bahai sibu kungo jip bahai man tongsiang yang khatok chikon de nung phuibe yang tongo chikon tak phan chipe khumo ka hame kak baya kho sasung phuimani buike baksa kotomar sasung phuimanu angkai sasung su phuimeya o sasung chikon sason phuime yang tongo phuibe yangai nung man khana angke moi ni mui color oneng naitok suka hotel ni mui heng tong angke po mui kutuk bai si alu buwas iko nung man khana o tong na sasung phuibe kya epona sa kam ko phuibe ko bi khum chikon dong thora ni ko ang sasung phuimani nok phudaman je beri rok na sawang finally moi ni mui mun kha ngin rok wahan songmani dana chuksakha na katakuri songmani bobo thokno comment khai sana ta pogdi and baskang sadang no comment khai sari hene moi ni ang ni amui thogo hene chungbono no songdi hene saka angke bo pasporon hasing moso atirok ri songo awang ke chungke pias ri songo ngi bin mui songmani ala dangke bo alu ri jauka ngi sigang pula no arok ri asini alu no bo fry khaina khangke chung a bo den sanani denta bo munna bagi denta ba alu bak sari rekha ngi tak chungbo no shrapsa kholobai ton na shrapsa kholomani ya golo naidi denta mojui alu bo mojui muni thanga ngi chung tak butei ki saranai butei rekhaise abrok bo bini ros hamnani abage chung butei ki samaro angke yang angke tok bahan sasung no karagai sasung no phoi karagai re bai khang no joto kisu khaiye horbong gi jongkha angke chini ayang abo munna naiti kotugui tongkha angke amui bonadi color bonadi kui tongo eba simi mui thoigya mui thongnani hingke bo color naithika pono mui thogo yang tok bahan ke subaya ko ang A few moments later. chin mui bai tabuk chung ma sasina yang khama khombo wa
Mukha betul. Mau gue kata kuti. Mukha. Tadi kan tahu. Berma rồi bác sẽ xong sau berma rồi tăng tăng thôi ya. Lên tao xong mà đi. Nó pui lá ni piang mai ke sa kong wasu bu ke sa kenya kho mai rok tong kho mui rok tong kho mui thoka hangke tai dai dut nang ya bohok boron bohok phaya ni mai sa khi ra su ka mui thong ma bagai Ông bán nó còn phải là thế không? Thì nên muốn cho tấm phòng bách khám. Ở đây không muốn tập phòng. Mình cài vào đó phát nọ, muốn thử không? Học bằng masak à? Mau kerja situ? Yang saking kos terkait, prima nih. so hangke tinin bagai blog asung no next blog dia malai fina and like show kamu kenta pok di ani video pilih simpah tu zara na yang bagai jotonono hambai